Allin jamusqa kay kay devoción matutina maychus niwanchis reavivados ichari apóstol Pablo kawsayninpi. Noqaykupaj uj kusiy munasqa khuyamasi. Imaraykuchis kusikuspa pamuspa kayku sapa p'unchay imatachus Diosninchis Tata niyta munawanchis. Kunan día noqanchis uyarispa kasun imaynatachus apóstol Pabloqa nisarqa tukuy creyentekunata. Mana facilchu Diospaj yannin, pero astawan noqanchis purispa chaypiqa kallpachakuspa kasun nispa. Qayna repararqanchis imaynatachus Diosninchis wajllawanchis paypi kawsanata, k'anchay wawasniyki kayki nispa ichari? Sapa ujninchis noqanchis k'anchana tiyan porque Diospaj wawasnin kanchis. Laqhapi mana allinchu kawsay y urmasuman, pero Diosninchis k'anchayninta qowanchisña. Jinallataj niwanchis kunan diapis imaynatá noqanchis wawasnin, k'anchay wawasnin kanchis chayqa imaynatá vistikuna tiyan Señor Jesucristota suyanapaj. Chayta yachanapaj kunan día invitayki maychus kasan mask'anata kay uj Tesalonicenseyu chantapis phisqa pusaj chijllasqan nina jinata. Noqanchejri suti p'unchaypa wawasnin kaspa kanchis. Qasi sonqo runajina yuyayninchejpi kana, creeywan chantapis munaywantaj pachallikuna kachun, jark'akuna fierro pecharawan jina salvasqa kayta suyakuytataj monterata jina churakunata. Apóstol Pablo kaypi nisawanchis imaynataqa noqanchis vistikuna tiyan. Primero vistikuna tiyan niwanchis creeywan chantapis munaywan. Arí, chay creeywan munaywan noqanchista allinta kawsachiwasun. Mana creespa nitaj munayniyuq sonqonchis ukhupiqa imaynatá hermano hina noqanchis predicasunman, imaynatá noqanchis kicharisuman sonqonchista Jesucristo yaykunanpaj, sonqonchisman chaypitaj pay quedakunanpaj. Por eso importante niwanchis sapa ujninchispaj creey chantapis munaywan kawsanata. Segundo niwanchis munasqa khuyamasi, qankunaqa vistikunaykichis tiyan nin jark'akuna fierro pecherawan hina salvasqa kanaykichispaj. Salvacionta tarinapaj noqanchis, entonces kay pechonchisman churakuspa kana tiyan jark'akuna hina fierrota. Anchaywanqa sapa ujninchis cuidakuspa kasun, chantapis munasqa hermano, tukuy may millaykuna Satanasmanta hamuqtinqa Señor Jesucristowan armadura hina pecheranchispi kanqa nitaj nimata ruwaway atisunchu. Chayrayku kay armadura kanan tiyan sapa ujninchispi maymanchus noqanchis churaspa kasun sonqonchista. Munasqa hermano, hermana, tal vez runa masiyqan recién rejsisayki Señor Jesucristota. Diosninchis niwanchis kunan día chay creeywan chay munaywan chay pecheraykiwan fierromanta hina jark'akuychis. Satanás mask'asasuyki huchallikunaykipaj, pero noqa kaypi kani salvacionta qonaypaj nispa. Chay yachaywan munasqa hermano, uj mark'ayta pachimuyki Señor Jesucristopi sinchita sayananchispaj suyakuyninta maska kusikuywan noqanchis mask'aspa. K'ayakama kachun.